Nothando lwakho Thixo. Sincede Thixo, izwi lakho lakuthethwa, singahlulwa, singaqhatheki, singaphoswa nto. Wena ubona kude, uthethe namhlanje. Sincede ke Moya Ingcwele, lungisa ingqondo neenhliziyo zethu. Sincede Nkosi, sincede sisedwa emakhayeni ethu, sakulitshili ilizwi lakho lithethe nathi kungekho mshumayeli. Sincede bawusakhe Thixo wabona mandla. Sincede Nkosi, nothi wonke umntu ifumene le nyweba, nothi wonke umntu ulifumene ithuba lokuqula wena. Sincede thina singadlali ngawe Nkosi. Abanye batyhilekelwanga, sincede thina. Abanye baqhathiwe, banika into engathi yini. Hey bawo, abanye baqhathiwe, banika icawa, abanye banikezwa abantu, kodwa thina sifumene wena. Akusiphazamisa ubulumko bam nengqondo yam ingaphazamisani nentetho yakho, ngoba bonke aba bantu besekuwe, abezanga kuwe. Nam ndilambele wena, nam ndixhalela izinto zakho, nam ndifuna wena namandla ovuko lwakho. Nam ndifuna kandifike ekhaya ngenye imini uthi, "Well done, good and faithful servant."